شوفوا خاوتي، ما كاش مجتمع كما المجتمع تاعنا الجزائري اللي سلبي بزاف. راني نشوف واحد الفيديو في التيك توك تاع واحد ال médecin راهي en train de faire l'équivalence فرنسا، تقول لك باللي هذا راني حاسه روحي نقرا médecine, que le niveau ça n'a rien à voir, que niveau فرنسا طالع بزاف. و même في التعليقات يقول باللي اه oui عندك الحق، les médecins algériens يجي لفرنسا ماشي راح يخدم اكثر من فرملي، يخلص 2 دورو machin je sais pas. اليوم جيت نرد على هذا الفيديو ونفهمكم وشنو هو الفرق بين le système algérien et le système français في les études médicales، و est-ce que واش راهم يهضروا صح. الحاجة الاولى واش لازم تعرفوا، الفرق الاساسي بين le système algérien et le système français، que احنا في الجزائر عندنا soit un système modulaire, soit comme les pharmaciens نقراو كامل les cours normal، كل عام عندك les modules تاعو، alors que في فرنسا عندهم واحد le système تاع les blocs. واش معناتها les blocs؟ زعما تقدر تقرا en troisième année le système cardiovasculaire في ال semestre الاول، تقرا le système nerveux central في ال semestre ال deuxième. تسمى à la place باش تجوز module par module، تجوز bloc par bloc، وفي chaque bloc راح يكونوا عندك بين 7 وبين 9 les modules. هذا le système، الواحد ما يكذبش، il est très efficace parce que يسمح لك انك ت interpréter l'ordonnance تاعك ولا انك دير le diagnostic تاع la maladie تاعك d'une façon très efficace. بصح l'inconvénient c'est que نشوف بلي les cours هنايا في فرنسا sont pas assez détaillés كيما في الجزائر. Je pense que le volet théorique avec le contenu théorique في الجزائر خير، mais il est mal organisé. Après, كاين aussi le volet pratique. ما نكذبوش بلي les moyens اللي راهم هنايا في فرنسا ça n'a rien à voir avec les moyens اللي راهم كاينين هنا في الجزائر. وكاين ثاني le volet تاع la santé publique, le volet تاع les thérapies innovantes qui sont bien développés هنايا par rapport لبلادنا. C'est tout à fait normal parce que حنا ما عندناش la recherche. ولكن لو كان نشوفوا الامر من منظوره العام، خصوصا بعد التخرج، تصيب باللي les médecins تاعنا ولا les pharmaciens يراترابيو كامل هذوك les carences اللي كانوا في ال cursus تاعهم في la pratique. علاه؟ لانه مش راح يكون عنده les mêmes moyens، mais il va essayer de se débrouiller باش يصيب des solutions باش يبوزي le diagnostic. Et en plus de ça راح يشوف plus de 100 patients par jour، ثم راح يكون عنده plus de cas اللي يقدر يستفاد ويقدر يتعلم منها. En plus de ça حنايا les élites تاع les pays تاعنا، تسمى كامل عندنا 17 18 16 في الباك، تسمى on est des intellectuels intelligents، نقدروا نبوزي le diagnostic juste avec la logique, alors que هنايا في فرنسا juste avec la discipline يقدر واحد ب 10 11 ويكون discipliné يدير une filière médicale. Après لو كان تروح تشوف ارقى المستشفيات العالمية ولا les grandes entreprises en industrie pharma، راح تصيب فيها des médecins، راح تصيب فيها des pharmaciens algériens, d'une façon générale des professionnels de la santé maghrébins. سما الملخص المفيد، شوف، jamais تطيح من ولاد بلادك ولا تطيح من قيمة تاع بلادك. انا personnellement je suis fier اني خريج المدرسة الجزائريه، je suis fier اني خريج الجامعة الجزائريه. ان شاء الله نقدروا نديروا une carrière à l'échelle internationale باش نشرفوا بلادنا، باش نشرفوا الجامعات اللي خرجنا منها. سما jamais تطيح من قيمة بلادك، لازم يكون دائما راسك مرفوع، وين تروح تقول je suis fier d'être algérien, je suis fier d'être خريج المدرسة الجزائرية قبل ان نكون خريج اي حاجة واحدة اخرى.